mapuina khatna khat salou du nimei hei, aniu hei, ntau tuang topic, sa kai kanmei guay khou tei, aniu hei, aniu puan khang tau thu sharing sw khang power nai the twmei tuang nai he tiki, aniu hei, ethics twmei ani khat nai e, meic ganv saek tuang privacy ta respect swmei tuang ethics lam khang khat ai so mi swlou kaimei tuang nai hina salou kham ni e. Aniu hei, aniu photo nam ma hei meic khat rui accident pa bam the, anauna bam the twmei tuang nam, photo nam ra maswm khang khou, meic ganv khat tuang permission nai mak nga post swmei twmei hei ni danger khat re, kumlana khat da ruina, nang kummei, accident pana nang lun siro rana bam bammei ta meic ganv khat rui guang a namlouna, anei accident pana bam thena nam ra kandih guay khou kum lianna bam ganv khou, nang rana nang lun siro rana bam bammei, kummei tha meic khat bau ka, accident sw tina, ram tha kap luailou tina, karey pang phak pang a bri ri bammei maeng kummei hei, aniu forward swmei hei, ethics khou rui against swm, ethics rui nuh makmei de, mansei zaeng kamlou khang, kage nai lang kummei khou na rui hei thow cho twmei kage nai ganv khou ta identify sw ni nai ki aniu hei social media use swmei hei pang pang a namlou ra mam puatloumei khou hei, mansei tuang dignity, human dignity ta aniu chakhwang swna, mansei zau lian makmei, meic khat ta rape swlou the, ram tha meic khat accident sw the, meic khat anau bam the twmei ganv khou, kalun siro ramei, kum the apou sa a thei kan he guang rama, nam kasiro zip zip bammei tuang theihmei maeng ta namlou rama post swmei, kummei kaniw hei, aniu hei, mansei tuang theihmei khou ni, ringhmei khou ni, dignity, katuang dignity, katuang kata chakhwang swlou khang aniu kage na e twna sa ni e. Mansei zau lianmei twmei hei photo post swm khou, theih maeng tha, kummei thei kan the, kummei kapanty luai kan the tw e thei, kum the kummei ngau bam he twmei ganv khou, kamaengc gayna bam bammei ganv ta photo kamaengc kazau ni the, gaymei ganv khou, kalun gayna, kapumc gayna bam bammei ganv khou ta aniu share sw khou, kummei maeng ta na kha piu khou twna sa tuang e. Pou kabi ngau bammei ganv khou, Reverend Meizaulung kaniw nauna bam ganv khou, kakai kakhun pang rui guang a kamaengc ta namlana social media khou aniu post sw man nge ni, aniu kummei tuang sw nimei tuang akhat naina ni, kummei respect swmei khat ta, katuang privacy ta respect sw ni de. Kumna ntumei nunc tei mpeyna double standard khou judge sw e, sa khou tia, nganvmei pang tu zang bana party sw bam ta aniu thu nui ni de, nui amusement kumna sw e, kin tumei rui sw bam ganv khou thu society rui aniu judge sw ni diang e na ni, ei, zau, bottle sinna bam thei viral ti tuang guatlou e na ni. Hei ni, aniu tuang society hei mpeyna conservative tim thu, sik sik khang ge nai, aniu ntumei nchamc rui forward, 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 sharing swlou nimei tuang, lou kei nimei tuang hei, crowd rui sw bammei tuang kanei nchamc mak khang aniu double standard judgment de, kanei nai si cham de, tiki khat ta, aniu, khat diakmei tuang, lou kei diakmei tuang, si thu si dik the tiki ho, double standard judgment kaniw tei ni, kata meic ganv khat tuang privacy, meic khat tuang panty sw kasi nuh puni ni, ai rui sw patmei khou rui twmei. Kum ta meic khat tuang human dignity tei, ai respect sw dei cho twmei hei, kakhan reyna aniu hei, sharing, forward swmei, post swloumei kaniw hei, aniu hei, kakhan khang kage nai e twmei. Kumna mansei zau nkamhmei twmei, kamik nga si block swloumei, kummei hei, forward swmei tuang ethics, kumna privacy tuang ethics hei nai pi tuang e twna mei guayna khou hei pu hei, dinclou ni pi tuang the, thungc ku the.